Acara ini disponsori oleh Pamiarsa, kawéntenan kutus diri sisia ring SLB 2 Buleleng ngangganin Provinsi Bali ngamiletin Pekan Spesial Olimpik Nasional Pesonas kapertama warsa 2022 magenah ring Semarang, Jawa Tengah. Kutus diri Indonesia pacang maadu ring cabang atletik, bulu tangkis miwah renang. Pelepasan kutus diri atlet inucap kalaksanayang rahina Wrespati galah tengai magenah ring SLB 2 Buleleng, Kelurahan Banyuasri. Antuk selanturnyané ipun pacang ngamiletin Pesonas warsa 2022 Semarang ngawit tanggal 4 Juli kantos 9 Juli. Pesonas pinaka galah ring sajeroning nglimbakang potensi anak sané madué kawagedan khusus utawi ABK ring Indonesia. Lelima atlet saking kutus diri punika pacang maadu ring cabang atletik, kalih diri atlet ring bulu tangkis, miwah adiri ring cabang renang. Pelatih atlet SLB 2 Buleleng, I Gusti Made Adnyana maosang, sadurung kautus nyarengin Pesonas warsa 2022, kutus diri atlet sadurungnyané sampun nglintangin makudang-kudang seleksi. Pét pradé para atlet inucap molihang jayanti ring nasional, raris kaadu ring internasional sané magenah ring Berlin, Jerman. Istilahnya mencari bakat yang menghasilkan prestasi yang terbaik. Siapa pun nanti dipilih akan mewakili negara Indonesia ke Jerman. Nanti ke Jerman di kota Berlin kalau nggak salah. Seperti itu nanti gininya. Jadi sistemnya, awalnya kita seleksi di sekolah untuk mengikuti kontingen sebagai kontingen Buleleng, setelah itu mengikuti ke Provinsi Bali, kontingen Bali, setelah itu mewakili Bali ke tingkat nasional. Nah, tingkat nasional kembali lagi diseleksi untuk mengikuti kancah tingkat internasional. Ring galah punika, kontingen Bali ngirim selaé diri atlet antuk ngamiletin makudang-kudang cabang olahraga sané wénten. Komang Yuda, Bali TV.